Arestado ang duwang lalaki sa panhahabon sa sarong residensya sa Zone 6 Barangay Sagrada, Buhi, Camarines Sur, alas 4:45 nin maagahon kaining Lunes, Enero 13. Pigbisto ang mga sospek na sinda alias Boy, 25 anyos, asin alias Toto, 26 anyos, na enterong mga residente kan Barangay San Isidro, parehong Banwaan. Sa impormasyon, mantang nagkakaturog ang tagharong na sarong IT consultant, puwersahan na nilaog kan mga sospek ang residensya kaini. Duwang cellphone ang nalalay kan duwang sospek na nagkakantidad din 110,000 pesos. Tulos man na pag-report kan biktima ang pagkakawara kan sa iyang mga gamit sa hepatura kan Buhi Municipal Police Station. Yung suspect natin, ma'am, dalawa po ito, magpinsan. Yung isa po isang 25 years old, tapos yung isa naman po isang 26 years old. Hindi po sila umaamin na yung cellphone nga po nandun sa kustodiya nila. Yung ginawa nung may-ari po, ma'am, yung biktima natin, pinaring yung cellphone. Kaya po, nung tumunog po, dun po sa bahay po nila narinig yung tunog ng cellphone. Kaya po yung kapulisan natin, inaresto po itong dalawang suspect. Sa tabang kan Global Positioning System o GPS, nasusog kan otoridad ang kinamumugtakan kan mga sospek na nagresulta sa saindang pagkakaaresto. Dahil ito yung ating biktima, inopen niya po yung cellphone niya, ma'am, tapos na-trace niya through GPS yung cellphone niya po kung saan po yung tinuturo ng GPS. So ang ginawa po ng ating kapulisan, nag-conduct po sila ng hot pursuit operation. Natuntun po ng ating kapulisan yung lugar kung saan po yung cellphone tinuturo ng GPS. Nasa kustudiya pa kan Buhi MPS ang mga sospek na nahampang sa kasong theft. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.